Gonca! Gonca! Böyle gidemezsin. Bu kadar kolay mı ya? Hayır, kolay değil. Ama yapamıyorum Toprak. Yapamıyorum. Bak sen bana ait değilsin. Hiçbir zaman da olmadın. Ben herkesi senin için karşıma aldım. Ben her ne yaptıysam senin için yaptım. Sadece senin için yaptım ya. Sen benim hayatıma girmeden önce ben nasıl yaşardım, ne yapardım, kimdim ben onu bile unuttum. Sen şimdi benim karşıma geçmiş nasıl böyle konuşabiliyorsun? Ya Ece'nin bana yaptığı onca düşmanlıklara rağmen gidip ona yardım etmedin mi sen az önce? Ne gördüm ben içeride Toprak? Hı? Kucağında sarhoş bir Ece gördüm. Öpüşüyordunuz. Bravo. Gecenin kahramanı Toprak Atabey. Rahat mısın şimdi? Mutlu mu oldun ha? Sen hep şövalyelik yapmak mı zorundasın? Ne yapsaydım? Ha? Bıraksa mıydım öyle? Düşseydi, kalsaydı, başına bir bela gelseydi o zaman mı memnun olacaktın? Ya bu kızın senden başka kimsesi yok mu? Ha? Bu dünyayı sen mi kurtaracaksın Toprak? Ya yardım etmek suç mu? Allah Allah! Ben bunlardan hoşlanıyorum mu sanıyorsun? Evet. Sen bunlardan hoşlanıyorsun biliyor musun? Farkında değilsin sadece. Sen neyi seviyorsun biliyor musun Toprak? Kahraman olarak her şeyi çözeyim istiyorsun. Ece mi sarhoş? Onu ayıltayım. Gonca mı bayıldı? Onu kurtarayım. Biz de senin oyuncaklarınız. Değil mi? Gonca sinirimden böyle konuşuyorum de bana. Bana bunları öfkem söyletiyor Hayır, de lütfen. öfkem söyletmiyor bana bunları. Mantığım konuşturuyor Toprak. Ve şimdiye kadar mantığımı hep susturdum biliyor musun? Hep kalbimle sana karşı konuştum. Ama bundan sonra bu şekilde olmayacak. Gerçeklerin de bir sesi var ve şimdiye kadar hep onları duymazdan geldim. Artık aklımla konuşacağım. Gonca. Hayır, lütfen. Gonca, hayır. bana bak, bana bir bak. Bana bak, bize bunu yapma. Bizden ayrılma. Bizim sonumuz böyle olmasın. Seni çok seviyorum, sen de beni seviyorsun. Atabeyler kendilerinden başka kimseyi sevemez Toprak. Nihayetinde sen de bir Atabey değil misin? Hı? Ya ben bütün hayatımı aileme benzememek için çabalayarak geçirdim. Bizim seninle yaşadığımız bütün sürecimizden sonra vardığın yer bu mu? Benim babama, dedeme benzediğim mi? Evet. Ne kadar kaçmaya çalışırsan çalış. Sen her zaman bir Atabey kalacaksın. Emin misin? Eminim. Rahat bırak beni. Peki. Peki. Öyle olsun. Ben senin için herkesi karşıma aldım ya. Kendi ailemden bile vazgeçtim. Ben babamı bile yok saydım senin için. Ona bile yüz çevirdim. Nabız ve tansiyon gayet iyi. Gonca, Hasta gözünü açtı. kızım, Gonca, Beyefendi telefonunuz yanınızdaysa bir yakınıza haber verelim. cebimde. Şifrenizi hatırlıyor musunuz?
Canan, dur. Canan özür dilerim. Canan özür dilerim. Ben böyle olsun istemedim. Hayır. Halil git. Git buradan. Git durma burada Halil. Özür dilerim. Halil. Git polis gelirse alırlar seni git. Git ben söylemem kimseye. Canan özür dilerim. Canan özür dilerim. Halil git. Ben kendi kendime vurdum derim. Yanlışlıkla oldu derim. Halil kaç git. Sana bir şey olursa ben yaşayamam. Sen benim her şeyimsin. O bir atabey. Sakın unutma bunu Gonca. Baban haklıydı, bir atabey. Dedesi gibi bir atabey. Babası gibi bir atabey. Unutma Gonca. O bir atabey. Canan bu böyle olmaz. Bir şey yapmamız lazım Canan. Halil git. Git gelirler ben bir yalan uydururum ama sen burada durma git. Yo. Bırakmam seni. Seni bırakmam. Canan tut. Havluyu tut. Canan. Tut. Halil bak zaten hakkında soruşturma var. Gelirlerse yine emniyet alırlar. Sorguya nezaret alırlar. Olmaz. Alo Hidayet. Hidayet çabuk ofisi aç. Hidayet. Doktor çağır. Bizim doktoru evet. Tanıdık olması lazım. Soru sorma Hidayet çabuk hadi. Canan kendine gel. Canan. Kalbim çok acıyor. Kendimi o kadar eksilmiş hissediyorum ki. Sanki bir parçam koptu gitti. Ve o parçayı ben kopardım. Ne yapacağım şimdi? Bilmiyorum. Ben de ne yapacağım bilmiyorum. Sen neden? Ya sen ne yapacağım deyince ben de öyle dedim işte. O kadar yoruldum ki. Nereye dönsem baksam Ece. Sanki amacını bilmiyormuş gibi bir de peşinden koşuyor, yardıma koşuyor ikide bir. Ya insan bu kadar iyi niyetli olmak zorunda mı ya? Sen süper kahraman mısın? Gonca, sen zaten bu adama bu yüzden aşık olmadın mı? İyi niyetinden, yardımseverliğinden, derdi olanın imdadına koşmasından, sadece kendinin değil, başkalarının da mutluluğunu düşünebildiği için aşık olmadın mı? Hı? Oldum. Ama tam bu sebepten de nefret ediyorum şimdi ondan. Allah'ım ne olur günler çabuk geçsin. Böyle bir uyuyayım mesela. Uyandığımda aylar, yıllar geçmiş olsun. Sonra bir bakmışım kalbim acımıyor artık. İçimde toprak kalmamış. Gonca da eski Gonca olmuş yine. O iş öyle olmuyor işte. Bir daha asla eski sen olamıyorsun. Sağ ol ya. Ne kadar motive edici sözler kullanıyorsun. Asıl ben bittim Gonca. Bittim ben. Neden? Sana ne oluyor ya? Ne mi oldu? Bana olan oldu. Hem de çoktan oldu. Seni korkutma beni, ne oldu? Gonca. Ben Arda'ya çok fena aşığım. Bizim Arda. Ciddi misin sen? Siz ikiniz. İkimiz diye bir şey yok. Sadece ben var. Arda'ya gidip aşkını itiraf eden ben. Kendi köşesinde
hayaller kuran, gerçekleşmeyecek hayaller kuran, böyle Arda'yı uzaktan seyredip mutluluk dolu hayaller uyduran bir tane Zeynep var işte. Bir umudum yoktu zaten. Karşılık veremeyecekmiş. Veremesin. Olsun. Ona da razıydım. Da gidişini gördüm ben onun. Bu hayatta hiçbir şey bana böyle koymadı. Senin durumun da çok kötüymüş. Gel buraya. Niye bana bir şey söylemedin? Söyleyemedim. Efendim? Evet, benim. Ne? Babam mı? Ne oldu? Güle güle Arda. Abi hoş geldin. Abicim, lütfen kızma. Ne olur. 5 para etmez bir herif bu. Değmez Arzu. Gerçekten değmez. Gitti zaten artık. Sonunda güzel bir haber. Abi sen çok üzgün duruyorsun. Bir şey mi oldu? Olmuş belli. Gonca beni terk etti. Nasıl? Nasıl yani? Abi sen daha yeni evlilik teklif ettin ona. O da kabul etti. Yani nasıl oluyor böyle bir şey? Abi konuşmak ister misin? Hı? Hadi gel biraz konuşalım. Benim derdimi anlatabilecek kelimeler henüz icat edilmedi Arzu. Bittim, tükendim işte. Öyle deme abi. İçimde öfkeden başka hiçbir şey yok. Neden ayrıldınız peki? Ya hadi abi anlatsana bak dinliyorum seni. Kahramancılık oynuyormuşum. Herkes de benim oyuncağımmış. Gonca hanımefendiler de bunu kabullenemezlermiş. Abicim öyle söylemek istememiştir. Yanlış anlamışsındır belki. Atabeysin dedi bana. Sen bir atabeysin. Dedem, babam gibiymişim aynı. Abicim bak belli ki canını yakmak istemiş. Demek ki onun da canı yanmış. Yoksa söyler mi böyle bir şey? Hı? Biliyorsun, tanıyorsun Gonca'yı. Neyse ne. Bazen düşünüyorum. Yani eğer anne baba sevgisi almış biri olsaydım. Yani olsaydık. Kim olurduk mesela? Yine her şey elimize yüzümüze bulaşır mıydı böyle? Normal ailemiz olsaydı. Onlara da söyleyecek 2 çift sözüm var. Bir yarın olsun konağa gideceğim. Öyle benim hayatımı mahvedip hiçbir şey olmamış gibi devam edemezler. Tahir Aydın acile kaldırmışlar. Nerede, durum nasıl? Hemen bakıyorum. 2. kat 240 numaralı oda. Gonca merak etme, bir şey olmamıştır Tahir amcaya. İnşallah.
Merhaba, Tahir Aydın'ın kızıyım ben. Durum nasıl babamın? Geçmiş olsun. Şu an iyi durumda. Trafik kazası geçirmiş. Başını çarpmış. Kanamayı durdurduk. Onun dışında ciddi bir şey yok. Bilinci açık, iyi durumda. Yine de bir süre hastanede müşahede altında tutacağız. Görebilir miyim? Tabii çok yormamak kaydıyla. Teşekkürler. Baba. Kızım. Efendim Zeynep. Arda, Zeynep ne oldu? Tahir amca. Kaza yapmış. Biz şu anda hastanedeyiz. Kaza mı yapmış? Nasıl peki? İyi mi? Arda ne olur geri dön. Tamam dönüyorum. Sen bana konum at yalnız. Tamam. Özür dilerim. Her şey benim yüzümden oldu, özür dilerim. Yok. Özür dilemek yok. Kendini suçlamak da yok, tamam mı? Bitti gitti işte bak. Doktor iyisin dedi. Bir şeyim yok. Tamam mı? Olabilirdi ama benim yüzümden sana bir şey olabilirdi. Tamam iyiyim. Üzme kendini. Tamam. İyisin değil mi? İyiyim. Kızım benim. Tahir amcacığım çok şükür iyisiniz. Çok korkuttunuz bizi. Ey Allah ya gece herkesi üzdüm ya. Baba olur mu öyle şey? Gonca bak bunu kimseye söyleme olur mu? Bak bir şeyim yok. İnsanlar boşu boşuna telaşlanmasınlar. Tamam merak etme. Ben az önce telefonda Arda'ya söyledim. Arda'dan başka kimseye söylemeyiz merak etme babacığım. Bundan sonra sen ne istersen olacak. Sen mutlu ol. İyi ol. Ben başka hiçbir şey istemiyorum. Olacağım. Merak etme olacağım. Hep birlikte olacağız tamam. Toprak da yok hayatımızda artık. İyiyim merak etme. Sen varsın, işim var. Zaten çok ihmal ettim işimi. Hayallerimi çok ihmal ettim. Bundan sonra onlara odaklanacağım. Sen hiç merak etme tamam mı? Tamam. Canan, sık dişini şimdi hadi. Ay Halil ne yapacağız biz böyle ya? Hidayet nerede kaldı doktor Hidayet? Yarım saate burada efendim. Bana bak, güvenilir bir doktor değil mi? Öyle polisi aramaz. Ha yok merak etmeyin efendim. Ama keşke hastaneye götürseydik Canan Hanım. Yani burada gerekli tıbbi koşullar olmadan... Hastane olmaz. Hastane olmaz sana 1000 defa dedim. Hastaneye gidersek polise ne diyeceğiz? Ha? Polise ne diyeceğiz? Zaten kurşun sıyırmış. Gel bak. Bakamam ben Halil Bey, bakamam ben. Kan tutuyor beni. Tam olarak hadisenin nasıl vuku bulduğunu söyleseydiniz daha çok yardımcı olabilirdim ben size. Olamazsın Hidayet. Sen yardımcı olamazsın. Doktor gelsin yeter. Acaba Rıfat Bey'e de haber verse miydik? Yok arayıp da boşuna üzmeyelim biz babamı yok. Evet. Canan doğru söylüyor. Rıfat Ağa'yı boşuna üzmeyelim. Sonra biz de üzülürüz. Anladın mı Hidayet? Yani aslında o da bilse yani... Hidayet. Bu ne ya? Baban çip falan mı taktı bize? Nasıl arıyor hemen şimdi ya? Ya 50 kere aradı tabii açmayınca daha çok merak ediyordur. Nihayetinde adamın silahını çaldım ya. Canan. Aç. Dur tut. Ha. Ah. Babacığım. Canan. Kızım seni çok merak ettim.
Çok merak ettim. Neredesin? İyiyim ben babacığım, iyiyim, merak etme. Sana bir şey söyleyeceğim, bana doğru cevap ver. Benim silahımı sen mi aldın? Silah mı? Yok. Silah mı? Evet. Çekmeceye koymuştum, yok. Yok babam, almadım ben senin silahını falan. Niye alayım ben? Sen başka bir yere koymuşsundur herhalde. Çok unutkansın sen bugünlerde. Peki kızım, telefonları niye açmıyorsun? Ha, niye cevap vermiyorsun? Ya yüreğime inecek ya. Birdenbire kayboldun, yok oldun ortada. Neredesin? Halil'le buluştuk biz dışarıda. Halil'le mi buluştunuz? O nereden çıktı şimdi? Ya baba, bu Pınar Hanım mevzusu var ya, biz onu tamamen yanlış anlamışız ya. Ben kocamla oturdum, biz güzel güzel konuştuk, anlattı bana Halil. Tamamen ticari bir mevzu yani. Babam bak, Halil'in de çok selam var ama benim şimdi kapatmam lazım, tamam mı babam? Hadi babacığım, görüşürüz. Of. Ay hadi atlattık bunu da çok şükür. Hidayet, duydun değil mi? Rıfat Ağa hiçbir şey bilmeyecek. Eğer bizimle ağız birliği yapmazsan ben senin o ağzını yırtarım. Yırtarsınız efendim. Nerede kaldı bu doktor ya? Fizan'dan mı geliyor? Birazdan gel. Doktor bey gelin. Gelin. Acil pansuman yapılması lazım lütfen hadi. Ali telefonu al, suyu da al. Dede. Hayırdır, ne işin var senin burada? Hayırdır dede, hayırdır, merak etme. Senden uzun zamandır bir hayır olmadı ama... Gonca buraya geldikten sonra hayırsızlığın kitabını yazdın. Kitabını. Müjdemi isterim dedeciğim. Gonca beni terk etti. Sen şu an yakışıklı tebessüm mü ediyorsun gerçekten? Şimdi düşündüm de seni uzun zamandır gülerken görmemiştim ben ha. Buna da şükür diyeceğim de torununu üzen bir şeye seviniyor olduğunu düşününce bu nasıl bir akrabalık diye sormaktan kendimi alamıyorum. Ya aralarında kan bağı olan insanlar birbirlerini kollamazlar mı? Bu aileyi birlik ve dirlik içinde tutmak benim görevim. Ha. Eğer o Gonca benim aileme zarar veriyorsa... tabii ki senden uzakta olmasına sevineceğim. Geç bunları dede, geç. Neyse. Ben herkesi burada bir arada bulurum diye düşünmüştüm ama... annemle babama ayrı bir fasıl düzenleyeceğiz anlaşılan. Belki kutlama yaparsınız ha? Yeter Toprak. Bırak bu ukala tavırları. Madem ayrıldın, madem Gonca artık bizim hayatımızda değil... sen de gel fabrikanın başına geç. Orası senin yerin. İşler güçler seni bekliyor. Ben Atabeylerin onun bunun hakkını yiyerek... işçilerin alın terlerini sömürerek inşa ettikleri fabrikada çalışmam. Ne fabrikalarında çalışırım, ne evlerinde kalırım. Bugüne kadar çalıştığım ve yaşadığım kadarına da lanet olsun. Ben Adnan Fuat'a verdiğim sözü tutacağım. Attığım imzayı unutmayacağım. Ne biçim ayrılık bu? Ha? O kızla Allah'ın her günü dip dibe olacaksın. Kimi kandırıyorsun sen? Ben sana Gonca'dan ayrıldım, işten de ayrıldım demedim ki. Adnan Fuat'la olan ortaklığım bakidir. Gerçi sen böyle şeylerden anlamazsın ya. Yani sözden, ahlaki değerlerden. En iyisi herkes iyi anladığı şeyi yapsın dede. Ben sözümü tutayım, ortaklığıma devam edeyim. Sen de zorbalığa devam et. Ta ki etrafında hiç kimse kalmayana dek. Dur baba, yardım edeyim. Tamam.
Tahir amca yardımcı olayım ben de. Teşekkür ettim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tekrar geçmiş olsun Tahir amcacığım. Teşekkür ederim. Size kahvaltı hazırladım. Tabii Tahir amcanın baba kahvaltısı gibi olmadı ama... Ya ne zahmet ettin kızım ya. Ya olur mu öyle şey? Biz bir aileyiz. Ben şu eşyalarınızı yukarı çıkartayım Tahir amca. Arda, zahmet etme oğlum be. Ben bir ara yaparım. Vallahi bırak. Ya ne zahmeti, ben bunların hepsini teker teker yerleştiririm ama siz yeter ki istirahat edin. Hep ben de yardım edeyim sana. Yani sen şimdi eşyaların yerini bilemezsin. Tamam. Bu ikisi iyi ki var. Sana kardeş gibiler. ha. Gonca, Baba, hayırdır kızım? Daldın gittin. Bir şeye mi takıldı kafa? Önemli değil. Ha. Zamanla her şey geçer bak. Asıl bundan sonra ne yapacağımız çok önemli. Her şeye yeniden başlıyoruz. Bundan sonra sadece sen, ben, Zeynep ve Arda. Aferin benim kızıma. Aklın yolu bir. Yani insanın iyi olanı, doğru olanı bulması meziyettir. Atabeylerden bize sadece zarar geldi. Oğullarından mı fayda gelecek? Evet. Bundan sonra sadece geleceğime bakıyorum ben. Benim neler yapabileceğimi görecekler. O atabeyler kimi karşılarına aldıklarını görecekler. Sanırım ben kendimi tam olarak tanıtamadım onlara, biliyor musun? Gerçek Gonca kimmiş görecek hepsi. Şurada. Böyle mi olacak yani? Konuşmuyoruz, birbirimizin yüzüne bakmıyoruz falan. Ne alakası var Zeynep? Nereden çıkartıyorsun? Anladım. Mış gibi yapıyoruz yani. İnkar ediyoruz. Ben hiçbir şey demedim, sen de hiçbir şey duymadın. Bak Zeyno, olacak iş var, olmayacak iş var. Bana duygularını anlattın, ben dinledim ve cevabını da verdim. Daha ne istiyorsun? Ne yapayım? O kadar net yani. Evet, o kadar net. Boşuna sana ümit mi vereyim? Bekle, belki başka bir vakitte olur mu diyeyim? Ne istiyorsun? Deme tabii. Bak Zeyno, sen seni layığıyla sevecek birini bul. O kişi ben değilim. Bak sen hem iyisin hem... Aman tamam. Yeter bu kadar klişe ya. Ben acıktım. Hadi yemek yiyelim, kahvaltı yapalım. Dertsiz başıma dert aldım yine ya. O Gonca Kezban'ın suratını görmen lazımdı. Bir de mıy haliyle bir tavırlar, bir tripler, böyle buğulu buğulu bakışlar toprağa. Ya ben hiçbir şey anlamadım. Her şey ortada. Gonca nasıl yedi? Bizim fotoğraf planımız bile ondan daha iyiydi. Denizciğim bak bir daha anlatıyorum. Ben tam toprağın dudağına yapıştım. Gonca girdi içeri. Bir düşünsene. Bu manzara karşısında akıl yürütecek hal mi kalır insanda? Ve bir şey yaradı mı? Yaradı. Gonca morardı mı? Morardı. Ya abartmıyorum sana. Şu tişörtün rengi gibiydi suratı böyle mosmor ileriyordu. Of. İşte en tatsız da bu. Toprak arıyor. Kesin bir sürü laf edecek bana. Ya bir aç, bir duy bakalım ne diyecek. Ona göre cevap verirsin zaten. Efendim Toprak? Ece. Adaburnu'nda bekliyorum ben. Müsaitsen gelebilir misin? Olur. Olur tabii ki müsaitim. Birazdan oradayım. İyi. Ay Deniz, Toprak benimle buluşmak istiyor. Ve inanır mısın sesi kızgın değildi bu sefer. Belki de gerçekten bu defa ondan vazgeçmeyeceğimi anladı. Belki de gerçekten yelkenleri suya indiriyor.
Ay Allah'ım sonunda bu Ece kulunu gördün. Şu an bana yürü ya kulum diyorsundur inşallah. Deniz, Deniz hemen aç. Ablam niyetine kavuşsun, meditasyonuna başla. Tamam mı? Gönder bana bütün enerjini. Çok ihtiyacım var. Sen hiç merak etme ablacığım. Tüm enerjim seninle. Hadi ben gidiyorum. Bana enerjini yolluyorsun. Ben de toprakla buluşup geliyorum. Hadi kahveyi ödersin. Bundan sonra sadece iş. Varsa yoksa iş. Bunu sakın unutma, tamam mı? Evet. Şimdi. Sabah 9. İşbaşı. Gece 12 paydos. 9 çok geç. 8. Güzel. Günaydın Gonca. Günaydın. Ay ne kadar güzel yapmışsın. İnsanın çalışacağı yoksa bile çalışır burada. Kendimce bir şeyler yaptım Fuat Bey. Ama çalışma programın inanılmaz. Planına göre... Bak. Çalışmanın sürekliliği için yorulmamak için de dinlenecek vakit lazım. Ben programda hiç mola göremiyorum. Çok oyalandım. Ertelediğim bütün projelerle ilgili bir şeyler yapacağım artık. Her şeyi tekrardan bir gözden geçirmem gerekiyor. Boş işlerle uğraşmak yok artık. Aslında ben pek boşa vakit harcadığını düşünmüyorum. Toprak'la zor günler atlattınız. Evet, öyle oldu. Biz ayrıldık. Kapandı o konu yani. Barışmamak üzere ayrıldık. Bir dakika nasıl anlamadım. Ayrıldık yani. Öyle karar verdik. Fuat Bey bu arada lütfen yani karışmasanız iyi olur. Tamam tabii ki bu sizin kararınız ama üzüldüm. Fatma Ana ve diğerleri de üzülecek. Birazdan yanlarına gideceğim zaten. Herkes ayrıldığımızı benden duysun istiyorum. Git tabii. Geç kalmam ama. Hiç sorun değil. Zaman senin. Bu arada bir şeye ihtiyacın olursa lütfen haberim olsun. Hemen temin ederim. Teşekkür ederim. Aslında bir asistana ihtiyacım olacak. Tamam. Hemen söyleyeyim araştırmaya başlasınlar. Benim bir tanıdığım var. Çok yakın arkadaşım, bilmiyorum tanıştınız mı? Zeynep. Baştan beri çok yardımcı oluyor bana. Sen kimi istiyorsan o olsun. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. O zaman gidelim bakalım.